Horasma dihita saluhutna. Adorak sumarsar hita dohot hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame nasyir debata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hata nitu hata nagabe turpuk jamita di partangyangan di bagasan tikion. Tersurat do di Psalme 30 ayat 110 songonomma didok. Edde sia si David laho pasahaton bagasi tu debata. Pati bulokku maho ale Jahoba. Ai hodo mangene tau sia gudung. Jaladang di palaso rohan yak kamusukku midaau. Ale Jahoba di patakku, tuho doau mangangguhi, jadi di pamalupoau. Ale Jahoba, nunga di panako koto dikku siya benua toru, nunga di panguluho au siyan akka na manuruhi hinabor. Puji ma Jahoba, hamu ale akka na nasyanna, jala edeho kamuma barita ni habadion nai. Ay tokido panobbo ni rimasna, alay saliling manguludo yanggo asini rohana. Botari nai sorang partangison, hape manuguk nai masa parulupo-lupo. Alay ang guau nikudo, salilik sonang au dak tagamon humor ditau saliling-lilingna. Hodo ali Jahoba pagoting duluk kusia dengan nibasam. Ditabuni hokodo bohim, jadi tarhatoto ngau. Tuho doau jauh-jauh ali Jahoba, jala tu Jahoba doau marhuraja. Tungaha malabam dimudarhi, diha tutuat tutugodum. Tuktagamom ma pujion ni orbuko, manang majamitahon hasit tongammi. Saya tangihom ma ali Jahoba, jal asir roham midaau, say homa si partup pak dia wali Jahoba. Nunga dihosikko adukku gabi edekku, nunga ditanggal ho horiku dungi dihohosoko do tuau las niroha. Asa pujion ni hamuliaun todikku ho, dang marpasadian, say pujiokku doho ali Jahoba, debatakku saliling-lilingna. Ima sahakna. Donga saha porsyaon di bagasan tuhata Yesus. Turpukon ima sada edde puji-pujian ni si David tu debata. Sialanunga di palua debata ibana, sian hagugutanna, manang sian marabahaya. Di bagasan lasni roha do ibana mamuji-muji debata. Huhut maka tidakkon, pabua hola Jahoba do si partupak, manang penolong dinguluna. Totu hitape, molohea malua sian hagugutan ningulu. Patuk do las rohata. Jala molo dihilala do haluon nai, alane pangaramaution ni Tuhan. Oludora laos idalanna gabilam tabba ringgasna. Tabbaringgas marminggu manang lam dipajono dirina tutuhani. Nadeba songot tadda nilas ni rohana, uludo laos ukap rohana lau pasahaton tadda moliate ni rohana tutuhani, marhiti na pasahaton hamoliateon na tuhuria. Na asing ra, dung dihilala pangaramotion di Tuhani, uludo gabi adong perubahan dinguluna. Sian nasay majuahir rupaning, molo dipilit asa parsiroho di kepanitiaan, gabi adong maperubahan na. Dakpola say majua be ibana, molo ditudu parhalado rupaning, asa parsiroho di kepanitiaan. Nadebara, najutjutian say majua, molo ditudu majabui partangyangan, alai dung dihilala pangaramotun di Tuhani,
gabi sayukap nama rohani keluargai majabui pertanyaan. Bakasipata mulutongon adong ruas naung dijadwal hian neng majabui HP berhalangan ala topek di luar kota misalnya pitor jalona ma didok dijabunami ma ninna ropaning tu berhaladui. Artina akan ang makilala malua sian hagugutan siala pangaramotion ni Tuhan di nguluna patuk do hamaulate honon nai merhiti akan nabui patu paonna laho memuji-muji Tuhane. Suak songoni manang si David diturpukon siala dihilalai bana do pangaramotion ni Tuhan nauk paluahoni bana sian hagugutanna madok moliato di bana jala memuji-muji debata. Donga saha persiaon taringot tu pangaramotion ni debata na paluahon si David sian hagugutan nai adong do manang napiga naking taida digobarhon ibana diturpukon ubay las rohana memuji Tuhane. Na parjolo dienek do si David siya godung jaladang di luas debata akka musuna marlas ni roha alani hagugutan ne. Ido naking nanidok na ay hodo mangene tau siya godung jaladang di palaso rohani akka musuk kumidaaw. Imanaking na di ayat 2. Memang mulu pengiduan niaka persugo ni rohai manang akka musui nalasar rohana mulu tergudung manang mengalami kecelakaan halak nahina suguhun nai. Holat diboto rupaning masa nasongoni pitor ulu do didok tauton haru ponggol nian pak nai duasa asonang bui merdalan. Jadi lasiad rohana mulu mengadupi mara nahina suguhun nai. Songonima dirajumi si David las rohan yak kamusunai uju tergodung ibana. Alai dang dipasobu debata marlas roha ak kamusunai. Dienet debata do ibana gabi malua sian da tergodungi. Ido ibana ma pati bulokku maho ali Jehovah. Aku akan memuji engkau ya Tuhan. Napaduahon di pamalum jala di pangulu di batado si David. Didok diturpukon ale Jehovah di batakku tuhodo au mangangguhi. Jadi di pamalupo au ale Jehovah nunga di panako kotor diku siya benua toru. Nunga di panguluho au siyan akka na manuruhi hinapor. Imanaking na di tulu sahat tuay opati. Huroha alani duk nina terguguti manang alani katahini musunai pola do hirana marsahit jala hirana mate pakilalaan ni si David. Di perdalanan ninggulut tope ulu do masa nasongoni sehat dunian ideo pamatangna alai semangat na merosot jauh manang drop alanya kaborak ni beban pikiran memungkini gak bisa terganggu ma sonang ni rohana. Songoni ma dihilala parpesal menon buido gak bihira namar sahit pakilala anna ala sahu masusa pikiranna songoni nang rohana mengedupi akka musunai. Bahkan hirana yang mate alani duk-dukna. Alai di kedan na songoni tu debatado ibana mengalu-alu. Jala ditangiho debatado anggu-hanggukna. Di palu ibana sian hagugutan nai. Marningotima ubain memuji-muji debata ibana. Laos dituguhun ibana dope asa sude akka naniasian ni debata. Termasuk kita asarap memuji debata. Didok di ayat 5. Puji ma Jehovah hamu ali akka naniasianna.
jala edeho kamu ma barita ni habadion nai. Nyanyikanlah mazmur bagi Tuhan, hai orang-orang yang dikasihinya, dan persembahkanlah syukur kepada namanya yang kudus. Dungin apa tuluhon, di hati dakon ibana do, para siroha jala pardengga basa do debata. Dong asaha persyaon, takas do dihilala si David, haburjun ni debata di nguluna. Dang di pasobu debata ibana, gabe marhinamago alani hagugutan nai. Tabi gido naking didok diturpukon, tokido panobo nirimasna. Alai saliling manguludo yanggo asini rohana. Botari nai seorang partangison, HP manugu nai masa parulupo-lupo. Ima nadia ekonomi. Sipata uludo mangonai muruk ni debata tu ibana. Mulu di laosi hata ni debata. Alai dang laos torus songoni. Dung disadari parpesal menido sana, jala ditopoti, mula do muse rohani debata patuluhon asini rohana. Di hosing debata do adungna gabe edde. Di hosing do hurina gabe lasni roha. Didok dek 10 nakaning, aku yang meratap telah kau ubah menjadi orang yang menari-nari. Kain kabungku telah kau buka, pinggangku kau ikat dengan sukacita. Ima didok di hata Indonesia. Songonima asiniroha dohot dengan bahasa ni debata, naung nihilala ni parpesal menon. Di pahosing do nguluna sian hagugutan, gabe tuhaluaw. Marningoti dang masadi ibana, mamuji debata saliling di nguluna. Songonima nakitape, nasujadi hita masadi mamuji-muji debata jala madok moliate. Ala di bagasan tuhatta Yesus Kristus, nunga di pahosing debata ngulutta, sian hamagoan ala ni dosai gabe tuhaluawan. Saluhu nai dipatupa ala ni holong rohana do midahita. Jala dakkolani na tu dipahosing debata. Alai marhuaso do tong tuhattai pahosing akka arsak ni rohattai. Manang pahosing akka parukilottai gabe las ni roha. Asal ma tok-tok kita marpangusadean tu debata. Atong marningot asini roha do dengan bahasa ni debata di ngulutta. Tok-tong mata puji debata. Jala hataridan ni pamujiot tai, satia mahita, makaholongi dohok mangihuton tuhatai. Amen. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan, nasetotong marmudu-mudu nami. Asa taruli di asin roha dohok dengan dibasam. Ajari jala pergugui mahami totong, lahu mamuji jala pasanga pokok. Marhite-hite Yesus Kristus martang yakal. Amin.